LPD Desa Pakraman Beraban, Kecamatan Kediri, Tabanan menggelar Malam Gebyar LPD. Pada kesempatan tersebut, LPD menyerahkan dana pembangunan desa kepada Desa Pakraman Beraban yang dirangkaikan dengan pengundian hadiah. Malam Gebyar Lembaga Perkreditan Desa, LPD, yang dilaksanakan di Desa Pakraman Beraban bertujuan memberikan apresiasi kepada seluruh nasabah LPD desa setempat. Selain itu, acara dijadikan sebagai ajang promosi agar masyarakat lebih paham dan mengenal lebih dekat LPD Desa Pakraman Beraban. Kepala LPD Desa Pakraman Beraban, Made Suwardika, menyatakan perkembangan nasabah LPD Desa Pakraman Beraban setiap tahunnya terus mengalami peningkatan. Pada tahun 2016, LPD Beraban meraih laba sebesar 4 miliar 477 juta rupiah lebih dengan aset mencapai 88 miliar rupiah. Minta doa restu sareng Made itu. Siapa gerangan? Aduh, apa namanya? Nasabah LPD semakin tahun semakin meningkat anunya, apa, kepercayaannya terhadap LPD. Nah, untuk itu di tahun ini, di tahun 2016, LPD Desa Pakraman Beraban itu meraih laba sebesar 4 M 477 juta lebih dengan aset 88 M. Dan kami juga menyumbangkan dana pembangunan desa itu sebesar 895 juta. LPD juga menyerahkan bantuan dana pembangunan desa sebesar 895 juta rupiah. Bantuan ini merupakan bukti kepedulian LPD terhadap Desa Pakraman Beraban. Bendesa Adat Pakraman Beraban, Made Sumawa, mengungkapkan rasa terima kasih kepada pengurus LPD yang telah mampu meningkatkan perolehan laba secara maksimal. Menurutnya, LPD Desa Pakraman Beraban merupakan lembaga milik desa, sehingga diharapkan seluruh masyarakat menggunakan jasa LPD sebagai solusi transaksi keuangan. 41. Berarti ada salah seorang yang mendapatkan, ya. Hidup LPD. Titiang ngaturang suksma pisan puniki majeng Kepala LPD lan pengurus LPD, karyawan makasami. Nah, riantukan sampun prasida nincapang puniki kawentenan ngamolihang laba ring sajeroning nangiang LPD Desa Pakraman Beraban. Ring sajeroning nitenin wewangunan Desa Pakraman, pastikayang pisan titiang nunas majeng kraman titiang makasami, lanang istri puniki, riantukan LPD punika wantah piranti krama makasami, tunas titiang majeng krama makasami nganggen jasa LPD. Pada kesempatan tersebut dilaksanakan pula pengundian hadiah berupa dua unit sepeda motor, satu unit sepeda listrik, dan hadiah hiburan lainnya. Indra Wijaya, Bali TV.